Thalik muikhun naigadi. Kwchak. Kwchak jat. Wow. Ba, naithokmani, tongthokmani. Aswk jaga naithok. Wow. Twma buphang jana hari naithokmani. Oro pura tea garden no. Breakfast khailaigana tabuk chwng. Yang mo hwnkhe tree hut. O aro tabuk aro thangwi nainai chwng. Chwng, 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 chwng. Tamo bo jabra rok. Tree house. O ayang khe tree house. Chwng bolong bisingo se, bolong bisingo. Bolong bisingo nok. Iko oro kala. Allowed on the bridge at the same time. So, mang le sini thang mano. Not more than eight persons are allowed on the tree house. Wow, orle photo ma bujak lai sinai. Ma kirio ang. Ani chwng buphang saka sokpaikha. Tree house kubuni buphang swnam ni kono buphang kuwak mano. O buphang kuwak thang kai paikha ta. Thalik muikhun naigadi. Kwchak. Kwchak jat. Tinile thangsinai o jagano yakarwi. Chwng tabuk thangsinai Kochi o, cab book khaikha, 3 hours rokni lama. Hwnkhe aro soikhe, khwna phungni 5:30 o se flight. Hwnkhe chwng aro airport o mangsi ma tongana aswk time. Naithok kha Munnar. Belai no naithok jaga, tongthotok jaga. Kwchang kwchang nobar sip sip. Tamjani khailaio. Bukhuk twi tamjani wngkojak. O, suklaiya, warjak. So, chini Kerala ni 9 days ni trip oro no paikha, obo wngkha Munnar, chwng Munnar no last tongkha, hwnkhe norok baksa baksa saimanna tei baksa baksa saimaya na, o Munnar no, Chennai Express ni kaisa movie tongo, aboni kaisa gan Kashmir mein tu Kanyakumari hinmani abo shoot khaijago yang komte hai lama rogo no. Hwnkhe chwng tabuk thang tongo Kochi airport bwkha, chini khwna 5:30 ni flight, aboni bagwi chwng tabuk airport o thangwi tongo. Chwng Kochi o sokpaikha, haiphano tabuk airport o thangya kho, airport o hwnkha hwnkhe horo thanai, tabuk kisa Kochi town berai naigana chwng metro rok kawi nai. H&M. Tabuk hwnkhe chwng H&M o phaiwi kisa ri rok naiphaikha. Ang waisa phano H&M ni showroom nukya kho, aboni bagwi se phailaimani. Online o mangsi ang H&M ni manwi rok paio, hwnkhe tini khe offline bo kisa paisinai hinwi phaikha. Hwnkhe tabuk khe chwng Kochi airport o thang tonglaikha ang bai ani mwnai. Oro kaisa Kokborok gan hai tamwi tongo. Ang khwnawi puila music khwnawi wanai thangkha hai tamo Kokborok gan ba tamna naisa hinwi. But bongni gan se obo. Khorang sarwi nono ringwi totra kichikha hinmani gan. Tabuk chwng, tabuk koita baji? 10ta baji o. Chwng tabuk Kochi airport o. Khwna phungni 5:30 o flight Bangalore ni. Hwnkhe a Bangalore o soikhe 3 hours swk aro ma tongnai. Hwnkhe aboni pore 10ta rogo wngano, hwnkhe 12ta, 12:30 rok hwnkhe Tripura sokpaisinai. Chwng Munnar ni phainai yang Aluva train station o sokpaikha. Aro chini mwnai Nilan no bono hwnwi kabokha. Nilan hwnkhe Goa o thangnai. Hwnkhe chwng bono aro kabuinai, chwng khe yang airport o phaipaikha. Hwnkhe airport bisingo tabuk ma habya kho, horni 2ta rogo se ma habnai hinwi sao, hwnkhe tabuk chwng oro no ma tongranai. Kisa chai paikha, fried rice chai paikha. Ta sajiri kunu phano chana muchungliya ang oroni, ang aswk khe ang berma mui chana muchungkha, ang luslum naikha. Khwna hwnkhe jeske phano baino mui songwi tonsokdi, berma mui banda mosdeng rok songwi tonsokdi hinwi sakha. Hwnkhe chwng tabuk oro naisingwi ma tongo tei belaino lengkha, ang tini aswk khe lengkha, Munnar ni phaiphuru aswk khe lengkha gari o, atomsa thanda jagani atomsa kutungo sokpai rw phaikha, hwnkhe ba Munnar bwkhak tok thanda kuchugo ekdom, hwnkhe yang o Kochi hwnkhe to pura tola o, hwnkhe ba tungkha tw. Hwnkhe bokhorok mihim sukha pura sapung, ang ekdom lengjak, weak wngjak, mai bo chajakya, hwnkhe ba tabuk oro phaisi fried rice chao. Hwnkhe tongthokha, tongthokma bo belaino tongthokha, Kerala jaga naithokno. Oro jotono nugo, mountains nugo, beach nugo, tei tamo tamo jotono tongo oro. Hwnkhe abono ani vlog, Kerala trip ni vlog oro no paisinai. Jotono no hambai norok aswk khe vlog rok naising tongbaimani bagwi, ano aswk khe norok muitu khai tongbaimani bagwi, norokni support ano ri tongbaimani bagwi belai kheno hambai. Omtwi kheno norokni hamjakma, norokni support ri tongdi. Tei thinango teibo kwtal kwtal video nokni bagwi tuwano. Vlog hwnkhe, travelling vlog hwnkhe omswk jora no wngra sinai. Tei to beraijak glak kha tabuk. Hwnkhe jotono no hambai tei khulumkha.